Hnoi njaaux nyei jauv se gorngv taux zuqc lorz Yesu nyei juoqc setv. E^fe^so Sou 4 zaang 13 yiemc. Zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Mbuo mangc gaax ninh eix leiz gorngv benx domh mienh naaic hnangv nor, hlo benx domh mienh naaic hnangv nor. Yie ganh naaiv yie jangx zuqc zinh ndaangc naaic yie zoux haiz mienh gorngv meih nyei lingh wuonh oix zuqc hlo. Meih sienx Yesu lauh meih zuqc se faix mv gaengh haih hlo. Aeqv, lorqc nor, yie ganh naaic yie mv nangc hiuv, yie mv hiuv duqv naaic gorngv eix leiz za'gengh gorngv haaix nyungc. M'nziex ganh maaih diuc jauv haiz maaih diqv dien eix leiz haiz hnangv gaax gorngv mbuo zuqc ziangh horngh, oix zuqc benx mienh longx mienh, mv baac se mv hiuv duqv gorngv za'gengh haaix norm dorngx, haaix nor haih nanv duqv gauh jienv deix bun mbuo hiuv duqv gorngv benx domh mienh naaic maaih eix leiz gorngv haaix nyungc. Liuz nor mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Mbuo hiuv duqv gorngv benx domh mienh naaic se benx dunh yunh nzengc aqv, longx nzengc hnangv nzengc Yesu aqv nor nyungc, se benx domh mienh. Mv baac nor mbuo dorh norm Yesu nyei fangx zeiv daaih benx mbuo nyei ndorqc, hiuv duqv gorngv naaiv mbuo hlo yiem lingh wuonh naaiv mbuo se hlo daaih zuangv Giduc, hlo daaih dunh yunh hnangv Yesu nor nyungc. Naaiv se hnangv nor aqv. Gorngv hnangv Yesu hnangv haaix nor, Yesu naaic maaih ziex nyungc yiem ninh nyei maengc ziex diuc jauv. Aengx mbuo mangc gaax oix zuqc hnangv nor aengx haih gorngv duqv gauh cing deix daaih bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv deix gorngv hnangv Yesu naaic hnangv nor hnangv. Waac naaic se nyungc aqv naaic gaax hnangv haaix nor zoux cingx daaih hnangv nzengc Giduc, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv benx ninh mbuo nyei dunh yunh hnangv Giduc. Aengx mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou ninh yaac gorngv taux zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx. Gorngv taux dongh diuc hnyouv sienx longx naaic yie haiz lengc jeiv ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic haiz aqc nyei, camv norm jiu-baang daaih maaih deix jiu-baang se norm jiu-baang maiv fih hnangv, maaih deix naaic mbuo sienx naaic maiv fih hnangv. Hnangv mbuo haih dongh diuc hnyouv sienx se weic dongh mbuo haih mbuo nyei hiuv Ging-Sou longx nyei caux zuqc nyei wuov nyungc mbuo se daaih haih dongh diuc hnyouv sienx. Douc wuov yiemc Ging-Sou mbuo zorqv daaih doqc aeqv, meih oix zuqc doqc mangc gaax naaic ninh gorngv haaix nyungc, dongh norm qangx naaic ninh gorngv haaix nyungc. Aeqv, meih oix zuqc ei norm qangx daaih porv mengh. Aeqv, maaih camv nyei ninh mbuo zorqv Ging-Sou daaih doqc longc daaih cuotv ninh nyei qangx mingh, aeqv, daaih gorngv dorngc mingh. Oix zuqc hnoi bieqc hnyouv Ging-Sou daaih mv duqv mv fih hnangv. Oix zuqc hnoi mbuo gorngv oix yietc zungv ninh mbuo nyei dongh diuc hnyouv nyei sienx aqv. Aqc mi'aqv. Dongh norm jiu-baang dongh dauh fin-saeng njaaux nor se mbuo haih dongh jauv nyei, mv baac maaih deix ganh dauh fin-saeng ninh njaaux daaih ninh zorqv Ging-Sou maiv doix za'gengh Ging-Sou gorngv wuov naaic dorngc mingh naaic. Zuqc hnoi ninh dorh daaih naaiv ninh gorngv ganh nyungc daaih, naaiv ninh njaaux daaih ninh dorh jiu-baang daaih ninh maiv zeiz za'gengh ei doix Ging-Sou wuov mi'aqv, aqc mi'aqv. Hnangv nor mbuo oix bun ninh dongh diuc hnyouv nyei sienx naaic oix zuqc doqc Ging-Sou daaih oix zuqc za'gengh doqc porv mengh daaih za'gengh doix Ging-Sou ganh. Zien-zien Tin-Hungh nyei doz naaic yiem naaic Ging-Sou cuotv daaih naaic ninh mv zeiz zoux daaih bun mbuo oix hnangv nor mbienv, oix hnangv nor gorngv benx hnangv nor, oix mbienv hnangv haaix benx hnangv haaix. Bun yietc dauh yietc dauh mienh ganh ei ninh ganh nyei hnyouv ninh eix gorngv jienv mingh naaic mv zeiz hnangv nor. Zien-zien Ging-Sou naaic mbuo se gorngv mbuo zien-zien oix lorz Tin-Hungh nyei zien doz, Tin-Hungh nyei zien njaaux naaic yiem naaic gu'nyuoz nyei mbuo haih bieqc hnyouv duqv zuqc. Hnangv yiem da'yietv buonv Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'feix yiemc lorz da'hmz yiemc naaiv. Naaiv Baulo ninh fiev mv zeiv fienx nyei ziangh hoc naaic ninh yiem E^fe^sus jiu-baang wuov. Aeqv, ninh fiev mv zeiv fienx mingh bun Ko^lin^to jiu-baang weic zuqc Ko^lin^to jiu-baang gu'nyuoz maaih sic nyauv nyei. Liuz jangx zuqc ninh gorngv yietc kang, gorngv yietc norm dorngx, ninh gorngv mbuox wuov deix, zoux haaix nyungc ga'naaiv yiem ninh mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz naaic maaih mienh maaih jauv caux ninh ganh nyei maa-faix, aeqv, ninh mbuo jiu-baang corc a'hneiv nyei corc mv hiuv duqv nzauh. Horpc zuqc jiu-baang bieiv zeiv yietc zungv gapv zunv doic daaih dingc daaih oix zuqc zorqv ih zanc mv dorh mienh fungx bun ndau wuov nyei Saadaan weic mietc ninh buonv-sin, liuz nziex ninh nyei lingh wuonh haih duqv njoux dongh Ziouv nzuonx nyei hnoi. Yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, fungx dauh mienh bun Saadaan, bun ninh nyei buonv-sin dongh zoux zuiz norm buonv-sin mietc mingh aqv, nziex ninh nyei wuov lingh wuonh duqv njoux dongh Ziouv Yesu nzuonx nyei hnoi. Aeqv, dongh naaiv yiemc Ging-Sou mbuo norm porv mengh. Maaih norm maiv se ninh gorngv, fungx bun ndau wuov nyei Saadaan mietc norm buonv-sin naaiv bun ninh lingh wuonh haih duqv njoux naaic. Maaih dauh gorngv, eix leiz se ninh gorngv ninh nyei sin naaic ninh zoux zuiz mv benx nyungc mietc mietc baac fai ninh lingh wuonh duqv njoux duqv, aeqv, ninh haiz zoux jienv zuiz mingh duqv nyei nor. Ndaangc wuov nyei Catholic se gorngv haaix dauh mbuo zorqv duqv daaih zoux zuiz, gorngv nqemh njaaux jaav fai zorqv zuqc weic hienx nyei jauv, ninh mbuo zorqv daaih nor ninh mbuo gorngv, mv dauh mienh zoux zuiz, oix zuqc mietc nyei buonv-sin nor, ninh mbuo dorh mingh ndoh bangc jienv ndau dongc ndoh jienv zorqv zaangh buov jienv, liemh naang ndoh jienv zorqv zaangh ndui jienv daaih buov daaih zaangh njungx njungx buov daaih ngau ngau nyei daaih buov daic mi'aqv. Aeqv, ninh gorngv mietc ninh buonv-sin, aeqv, nziex ninh lingh wuonh duqv njoux. Gorngv duqv i norm eix leiz mi'aqv. Nor mbuo buatc Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, Dongh mv dauh mienh dongh zoux zuiz daaih naaiv, mangc ninh goiv jauv se ninh mbuo duqv zuqc ninh cuotv jiu-baang aqv. Ninh nzauh daaih ninh goiv hnyouv guangc zuiz mv zoux aqv. Baulo mbuox ninh mbuo heuc oix zuqc aengx guangc mv dauh mienh nyei zuiz, oix zuqc aengx dorh mv dauh mienh nzuonx daaih, aengx orn ninh hnyouv zipv ninh benx jiu-baang hmuangv doic. Se gorngv mbuo hnangv nor mangc, mbuo eix leiz gorngv haaix nyungc? Gorngv ninh fungx bun Saadaan eix leiz mv maaih haaix dauh zipv mienh nqemh cuotv ninh mi'aqv. Ninh oix zuqc goiv hnyouv, ninh oix zuqc guangc dongh ninh buonv-sin zoux zuiz norm sin wuov, ninh oix zuqc mietc guangc naaic aqv. Liuz nzunc hnoi aqv, oix zuqc ndau wuov aengx zoux longx aqv, jiu-baang aengx duqv dorh ninh bieqc bun ninh lingh wuonh duqv njoux, caux Ziouv nzuonx hnoi ninh duqv njoux aqv. Maiv zeiz gorngv mbuo mangc daaih mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc nyei, zunc cuotv jiu-baang hnangv, maiv zeiz gorngv dorh ninh mingh buov nangh, yaac mv zeiz gorngv bun ninh duqv zoux zuiz jaa jienv mingh aqv, da'faanh ninh lingh wuonh duqv njoux wuov. Daan naaiv nduqc yiemc Ging-Sou naaiv mbuo mangc zungv kov maaih buo norm porv mengh mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo oix hiuv duqv mienh za'gengh porv mengh Ging-Sou naaic porv duqv zien, porv duqv zuqc nyei nor, mbuo ganh yaac oix zuqc doqc daaih, mbuo yaac oix zuqc longx-longx mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou maaih eix leiz gorngv haaix nyungc. Mv zeiz kungx mingh muangx mienh zunh, muangx mienh njaaux naaiv nor, mbuo blatc yietc nyungc hiuv zungv maaih deix fin-saeng ninh mbuo oix gorngv haaix nyungc, ninh mbuo mbienv gorngv haaix nyungc, oix hnangv nor porv, hnangv nor porv, mingh daaih yietc nyungc ganh kang mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv sienx longx. Hnangv baac mbuo oix dunh yunh hnangv Yesu nor, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou naaic, mbuo oix zuqc za'gengh buatc ninh nyei eix leiz gorngv haaix nyungc. Ei ninh nyei mbuo doqc daaih norm dorngx, norm zanc, norm nyei qangx naaic ninh gorngv haaix nyungc. Aeqv, liuz mbuo ei naaic porv, aeqv, mbuo porv daaih mv dorngc. Aeqv, se gorngv mbuo mv ei naaic, kungx doqc mv yiemc liuz, duqv guaih gorngv ei mbuo nyei hnyouv hnamv nor, ninh dorngc jienv mingh aqv. Hnangv nor da'yietv nyungc se mbuo zuqc doqc Ging-Sou, doqc daaih zuqc nyei, porv duqv zuqc nyei, bieqc hnyouv duqv zuqc nyei, aeqv, mv duqv mingh dorngc, aeqv, mbuo haih dongh diuc hnyouv sienx nor, mbuo yaac haih hnangv naaic nor zoux bun mbuo haih zuqc, aeqv, mbuo yaac za'gengh haih hlo yiem lingh wuonh, mbuo haih benx domh mienh, haih hnangv Giduc. Aeqv, se gorngv mbuo porv dorngc, mbuo sienx dorngc, mbuo gan dorngc, mbuo mv haih mingh gan duqv zuqc, mbuo mv haih hnangv wuov benx domh mienh hnangv Giduc. Da'nyeic kangv nor gorngv ei lingh wuonh nyei jauv hlo benx domh mienh, zuangv Yesu, maaih Yesu nyei juoqc setv. Gorngv mbuo oix hlo benx domh mienh nor, mbuo zuqc ei lingh wuonh wuov bung hlo. Gorngv maaih haaix nyungc eix leiz gorngv ei ndau wuov lingh wuonh hlo naaic gorngv haaix nyungc? A'jang mbuo gorngv taux yietc kang lingh wuonh hlo, mbuo zuqc doqc Ging-Sou doqc daaih zuqc nyei, zuqc bieqc hnyouv zuqc nyei. Liuz lingh wuonh hlo naaic, eix leiz se mbuo oix zuqc zuangv Yesu. Mbuo nyei lingh wuonh yietc zei hlo, mbuo yietc zei zuqc zuangv Yesu, mbuo yietc zei oix zuqc maaih Yesu nyei juoqc setv. Juoqc setv naaiv se haaix nyungc? Se camv nyungc nyei zorpc daaih. Se mv zeiz yietc nyungc hnangv. Camv nyungc nyei zorpc daaih haaix nyungc aeqv? Haaix nyungc? Maaih joux mbuo gorngv setv zeiv, mbuo gorngv taux biauv fai gorngv taux lui-houx fai mbuo gorngv taux dieh fai dangx fai gorngv taux wuov qongx gen fai wuov qongx biauv fai mbuo gorngv naaic ninh nyei setv zeiv haaix nyungc. Mv deix lui-houx nyei setv zeiv haaix nyungc, wuov norm dieh nyei setv zeiv hnangv nor, mbuo gorngv naaic. Gorngv taux dieh nor, mbuo gorngv naaic gaax norm dieh setv zeiv haaix nyungc. O, ninh setv zeiv se baeqc nyei, ninh jorqc jienv ndau naaic, ninh maaih biei norm ping yietc taux ga'ndiev ndau mingh. Ninh nyei zaux naaic meih haih nzipv daaih liuz, meih aengx zouv norm dieh aengx nzipv daaih benx nangv benx yietc nqanx, mbuo daaih don jiex duqv nyei. Ninh nyei setv zeiv se hnangv nor. Camv nyungc nyei gorngv daaih, gorngv taux ninh nyei zaux naaic mbuo hnangv nor haih longc, mbuo gorngv ninh nyei setv zeiv hnangv nor. Aeqv, zuov mbuo gorngv taux mienh nor, mbuo gorngv m'dauh mienh nyei setv zeiv hnangv nor, mbuo gorngv nzengc gauh camv nor, mbuo nzengc gorngv taux ninh nyei fangx zeiv, ninh nyei mba'biei jieqv nyei fai baeqc nyei fai ninh m'zing mbuov nyei fai, fai ninh ziangh daaih ndongc haaix hlang fai ndongc haaix aiv fai ninh ndongc haaix hniev fai, gorngv buonv-sin nyei jauv nor mbuo gorngv nyei. Mv baac se gorngv gorngv taux fiem-fingx fai gu'nyuoz nyei eix hnyouv nyei eix leiz nor, mbuo mv gorngv gorngv m'dauh mienh nyei setv zeiv haaix nyungc. Mbuo gorngv m'dauh mienh nyei juoqc setv hnangv nor. Mbuo gorngv setv zeiv se weic camv nyungc nyei benx yietc zeiv mingh, mbuo gorngv setv zeiv. Hnangv ndau mbuo mingh maaiz lai, mbuo buatc janx zorqv camv zungh lai gapv daaih zorqv ndoh jienv, mbuo gorngv yietc zeiv lai. Yietc zeiv lai mbuo hiuv duqv camv zungh nyei zorpc daaih. Zorqv ndoh zungh nor mbuo mv heuc yietc zeiv. Setv zeiv naaic yaac zuqc mv zeiz nduqc norm setv hnangv, camv norm setv zorpc daaih mbuo heuc setv zeiv. Aeqv, liuz zuqc naaic naaic gorngv taux juoqc setv naaic zuqc fih hnangv nyei. Nduqc nyungc hnangv nor mbuo mv gorngv, mv baac camv nyungc zorpc daaih mbuo heuc juoqc setv. Aeqv, mv baac gorngv juoqc setv se mbuo gorngv taux ninh nyei fiem-fingx fai ninh eix leiz. Zuqc nor mbuo gorngv naaic gaax nyungc aeqv, juoqc setv naaic aeqv, se ninh nyei fiem-fingx eix leiz camv nyungc nyei zorpc daaih mbuo heuc juoqc setv. Naaic gorngv taux naaiv Yesu nyei juoqc setv maaih mbu'ziex nyungc. Naaic wuov yie gorngv taux fiem-fingx eix leiz naaiv ninh daaih se ninh nyei fiem-fingx fai ninh eix leiz maaih mbu'ziex nyungc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 lorz 23 yiemc norm dorngx ninh gauh porv mengh bun mbuo gauh bieqc hnyouv longx gorngv nyungc Yesu nyei juoqc setv naaic se haaix nyungc, se camv nyungc nyei zorpc daaih oc. Ninh gorngv taux Singx Lingh nyei biouv. Naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Singx Lingh nyei biouv bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Aeqv, dongh deix nduoh nyungc Singx Lingh bun nyei biouv naaiv se gapv zunv daaih se gauh porv duqv cing deix, gauh porv duqv mengh nyei Yesu nyei juoqc setv. Yesu se maaih nzengc mv deix Singx Lingh nyei biouv. Aeqv, naaiv aqv, dongh mbuo gorngv taux ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei eix leiz camv nyungc nyei zorpc daaih mbuo funx benx juoqc setv wuov. Eix leiz se meih nyei fiem-fingx, meih nyei eix leiz gunv zoux gunv goiv, gunv zoux gunv goiv, gunv zoux gunv hnangv jienv Yesu mingh. Juoqc setv longx jienv faaux, aengv jienv Tin-Hungh njang-laangc mingh. Da'nyeic kang se gorngv taux lingh wuonh hlo se longc ziangh hoc ndaauv nyei, hnangv dorh fu'jueiv nor. Yungz se fu'jueiv maiv maaih buonc tengx. Dorh hlo se fu'jueiv oix zuqc muangx waac caux ei jienv zoux. Hnangv nor, njoux en naaic, gorngv taux yietv zipv Yesu mbuo lingh wuonh duqv njoux norm dorngx naaic se beiv hnangv ndau wuov nyei ei lingh wuonh wuov yungz faaux cuotv daaih wuov nor. Ziouv Yesu gorngv haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh nyei, wuov deix ninh bun ninh mbuo maaih buonc benx Tin-Hungh fu'jueiv, Singx Lingh yungz daaih, se mv zeiz baamh mienh yungz daaih. Hnangv nor Singx Lingh yungz naaic benx zingh nyeic mbuo zipv daaih hnangv. Aeqv, liuz mv baac lingh wuonh hlo mbuo oix zuqc maaih buonc caux jienv zoux nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh njaaux mbuo liuz, mbuo nyei buonc oix zuqc ei jienv zoux, mbuo cingx daaih lingh wuonh haih hlo. Aeqv, se gorngv mbuo lingh wuonh hlo nor, mbuo cingx daaih haih maaih Yesu nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo lingh wuonh mv hlo naaic, mbuo mv maaih Yesu nyei juoqc setv. Eix leiz se mbuo fiem-fingx yaac zuqc goiv, mbuo eix leiz yaac zuqc goiv, mbuo zuqc tiuv daaih hnangv a'jang gorngv nor, maaih deix nduoh norm Singx Lingh nyei biouv naaic, mbuo cingx daaih gorngv lingh wuonh hlo. Aeqv, dongh oix maaih nduoh norm Singx Lingh nyei biouv naaic, mbuo oix zuqc ei jienv zoux, mbuo cingx daaih haih maaih. Tin-Hungh nyei mouz deic se longc seix zaangc nyei sic dorh mbuo hlo daaih zuangv Yesu, maaih Yesu juoqc setv. Lomaa Sou da'8 zaang 29 yiemc gorngv, dongh Tin-Hungh hiuv ndaangc nyei wuov deix ninh yaac fih hnangv nyei yiem seix zaangc nyei sic dorh m'dauh mienh daaih zuangv ninh nyei Dorn Yesu, liuz bun Yesu haih benx dorn-la'gauv yiem ninh nyei zuangx youz doic wuov. Mbuo naaic oix benx haaix nyungc naaic zinh ndaangc loz-hnoi Tin-Hungh dingc ziangx mi'aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih jaa-ndaangc zungv zorqv mbuo seix zaangc nyei sic daaih, da'yietv nyungc sic cuotv, da'nyeic nyungc sic cuotv, da'faam nyungc sic cuotv, ih hnyangx cuotv, mba'hnyangx cuotv, a'hnoi cuotv, njang hnoi cuotv, hnaang hnoi cuotv, nyungc-nyungc nyei sic ninh zungv mbenc ziangx daaih bun ninh cuotv daaih aqv, bun mbuo ziangh nyei seix zaangc gan jienv naaic, ei jienv naaic mingh liuz, zinh dangh mbuo setv mueiz mbuo benx dongh Tin-Hungh bun mbuo benx wuov. Mbuo mv gaengh cuotv seix Tin-Hungh hiuv mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zungv klo ginv ziangx mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zungv klo ginv ziangx gorngv meih haaix norm hnoi meih cuotv seix, oix bun meih cuotv seix. Haaix norm hnoi meih yietc zaangv zuqc ziangh duqv ndongc haaix ndaauv, haaix norm hnoi taux meih nzuonx seix nyei ziangh hoc. Yietc zungv se weic zuqc Tin-Hungh ganh jiez gorn dorh meih mingh lorz ninh. Ninh hiuv ndaangc meih, ninh mbenc ziangx ndaangc meih, ninh yaac yiem seix zaangc dorh seix zaangc nyei sic daaih dorh meih mingh zuangv ninh nyei Dorn. Hnangv naaic nor, aeqv, meih caux ninh nyei Dorn fih hnangv mingh, aeqv, ninh nyei Dorn ndau wuov duqv benx dorn-la'gauv. Eix leiz se mbuo yietc zungv naaic mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Aeqv, Yesu benx dauh dauh dongh duqv maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv wuov dauh. Yesu hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc, hinc Tin-Hungh nyei fangx zeiv, hinc Tin-Hungh nyei juoqc setv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih mv deix nduoh norm Singx Lingh nyei biouv. Naaiv se yiem Tin-Hungh wuov daaih. Aeqv, Yesu benx dauh dauh maaih naaic. Aeqv, mbuo aengx zuotc jienv mbuo nyei lingh wuonh hlo. Aeqv, mbuo gunv zoux gunv zuangv Yesu mingh, setv mueiz mbuo yaac maaih fangx zeiv fih hnangv nor, weic zuqc Yesu benx ndaangc wuov dauh, ninh yaac benx dongh mbuo nyei Ziouv wuov dauh. Ninh benx ndaangc wuov dauh, ninh benx domh gorx. Ziouv zien ninh benx ndau wuov nyei Giduc, ninh benx hungh diex, ninh benx gauh hlo jiex naaic. Mv baac Yesu naaic ninh hnamv mbuo, ninh caux mbuo naaic hnangv ninh nyei youz nor, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Aeqv, nor Yesu ziouc daaih benx ndau wuov nyei benx zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Aeqv, mbuo nqa'haav benx nyei wuov deix, mbuo benx ninh nyei youz, benx ninh nyei muoc. E^saa^yaa Sou 46 zaang da'3 yiemc lorz da'4 yiemc wuov, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh, Yie duqv hlorpv fai oc, yie duqv hlorpv meih, dongh meih cuotv seix wuov daaih aqv. Yie duqv ziux goux meih yiem meih cuotv seix wuov norm hnoi daaih. Mv nziex meih gox jienv mingh, yie yaac yietc liuz mv goiv yienc. Eix leiz se yie daaih hnamv meih nyei. Mv gunv meih gox, yie se hnamv meih nyei. Mv nziex meih mba'biei baeqc, yie yaac ziux goux meih. Yie zeix meih cuotv daaih, yie yaac oix ziux goux meih. Tin-Hungh goux mbuo naaic ziangh seix. Ninh mv zeiz goux dangh baav. Ninh mv zeiz goux taux mbuo daic ziangx mi'aqv. Weic zuqc mbuo daic naaic mv zeiz dingh naaic. Tin-Hungh nyei mouz deic ninh zeix daaih bun mbuo oix yietc liuz ziangh. Daic naaic se njormh hnangv. Liuz ninh aengx oix bun mbuo aengx haih duqv yiem wuov zouv nangh daaih dongh ninh nzuonx nyei hnoi liuz haih duqv yietc liuz ziangh caux ninh. Ninh goux mbuo naaic, goux ziangh seix, goux taux seix muotv, aengx goux dingh taux yietc liuz. Ninh mbenc ziangx za'eix bun mbuo maaih lamh dorngx hnamv. Mv zeiz bun mbuo buangh zuqc taux gox nyei ziangh hoc buatc mbuo ganh gox a'mangc liuz, zuqc hnoi mbuo mangc buatc mbuo ganh yaac butv baengc buatc daic aqv, taux ziangh hoc jiex aqv, mbuo njunh njunh wuov, yiem wuov mbuo nyei coux wuov, bun mbuo maiv lamh dorngx hnamv maiv ziangx mi'aqv, mv zeiz. Dongh naaiv norm hnoi, dongh naaiv norm ziangh hoc aqv, dongh mbuo jiex seix nyei naaic, mbuo yiem mv seix nyei, mv norm lungh ndiev fai dongh mv seix nyei duqv tiuv mingh yiem yietc liuz wuov. Dangh baav norm lungh ndiev mingh yiem yietc liuz norm tin-dorngh wuov. Se hnangv nor. Maaih Yesu nyei juoqc setv naaiv, wuov se lingh wuonh hlo nyei mienh. Naaiv lingh wuonh hlo nyei mienh se maaih biaa nyungc cong-mengh. Da'yietv, lingh wuonh hlo nyei mienh oix zuqc hiuv Ging-Sou longx. Hnangv naaic, oix zuqc njaaux Ging-Sou bun jiu-baang mienh. Hnangv nor njaaux, njaaux Tin Deic Douh Sou. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor zeix lungh zeix ndau, ninh njaaux taux naaic Aa^ndam caux Haawaa yiem wuov huingx wuov, njaaux taux jiex mbiungc suiv-imx wuov, njaaux taux Apc^laa^ham, Aa^saakc caux Yaakopv mbuo, njaaux taux dongh mbuo nyei Mbaa^mbi^lon faanh-faanh taapv wuov, Tin Deic Douh Sou njaaux deix. Njaaux taux Yo^han dorh buonv sou daaih njaaux, Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh se yiem Tin-Hungh wuov daaih, mv zeiz baamh mienh hnangv. Njaaux Lomaa Sou, njaaux taux leiz-latc nyei jauv. Loz-ngaengc buv nyei sou njaaux taux nyei leiz-latc yaac maaih Lomaa Sou porv taux naaic. Siang-ngaengc buv nyei leiz-latc, lingh wuonh nyei leiz-latc, yaac nyei naaiv porv taux naaiv. E^fe^so Sou njaaux taux jiu-baang. Yaakopv Sou njaaux taux zuqc ei jienv zoux nyei naaiv. Dongh deix biaa buonv sou aqv, njaaux naaic ndaangc liuz aqv, pan njaaux Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou. Se ninh mbuo maaih njaaux naaic, ninh mbuo doqc naaic mv zeiz gorngv za'gengh doqc muonz nyei, mv baac se doqc siepv nyei, doqc cou deix nyei, doqc jienv mingh. Weic zuqc meih doqc muonz nyei mingh naaic, ba'laqc lauh cuotv mingh. Aeqv, doqc cou deix nyei, doqc siepv deix nyei bun mbuo pan njaaux, njaaux jienv Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou mingh. Liuz gorngv taux deix hoqc Ging-Sou naaic gaax, hnangv haaix nor hoqc Ging-Sou, oix zuqc muangx. Mbuo haiz mienh zunh doz mbuo muangx, mbuo zuqc koi hnyouv zipv. Mbuo mv dungx benx ndau wuov, hnangv Yesu gorngv nor, maaih deix nyei hnyouv naaic se hnangv ndau jauv ndau haaix nyim njiec mingh daaih norqc zorqv mi'aqv. Maaih deix hnyouv se hnyouv naaic ngaengc, maaih hnangv la'bieiv ndau mbuo haaix nyim njiec mingh ziux daaih, dinh hnoi mv nangc lauh, nyutc cuotv ninh daic mi'aqv. Mv baac wuov hnyouv gu'nyuoz naaic se hnangv ndau lomh mbiorqc nor, haaix nyim njiec mingh zunx daaih yaac maaih miev siex daic mi'aqv. Mv baac zuqc benx dongh wuov hnyouv haih zipv duqv longx nyei, haaix nyim njiec mingh ninh ziangh daaih liuz aeqv, siou cuotv daaih ziex gouv ziex gouv nyei ndaauv cuotv mingh wuov nyungc wuov. Muangx, oix zuqc doqc, longc hnyouv doqc liuz wuov zuqc hoqc, buih bieqc hnyouv daaih. Nzunc hnoi mbuo yaac oix zuqc aengx ziux yiez fei fangv. Ziux yiez fei fangv, naaiv se mbuo dorh daaih hnamv nzunc aengx hnamv nzunc aengx hnamv nzunc aengx dorh daaih mangc gaax hnangv nor dorh mv yiemc sou daaih longc yiem mbuo nyei seix zaangc. Longc mv kang sic yaac hnangv nor cuotv, longc wuov kang jauv yaac hnangv nor cuotv. Yie buangh mv kang jauv yie zuqc hnangv nor longc, se longc duqv zuqc, longc duqv horpc Tin-Hungh njaaux nyei Ging-Sou nyei jauv. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux dongh wuov lingh wuonh hlo mienh oix zuqc hiuv Ging-Sou. Da'nyeic nyungc mbuo gorngv taux lingh wuonh hlo mienh oix zuqc mangc fai buatc hnangv Tin-Hungh buatc nor. Hnangv mbuo gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo zuqc hnamv duqv jangv, oix zuqc hnamv duqv ndaauv, oix zuqc mangc samx ih zanc nyei sic, oix zuqc zamh coqv ndaangc, zamh duqv go, hiuv duqv gorngv zuqc cuotv haaix nyungc. Mbuo lorqc haiz mienh hnangv nor gorngv, mienh gox mienh gorngv, fu'jueiv naaic hnamv duqv nangv haic weih, mv haih hnamv jangv deix weih. Mv baac ba'laqc hnamv duqv nangv haic weih, mv hnamv mingh wuov ndaangc weih. Zuqc gox deix baan aengx gauh haih hnamv duqv jangv, aengx gauh hnamv duqv ndaauv, aengx gauh zamh duqv go. Lingh wuonh hlo mienh naaic zuqc maaih hnamv duqv jangv, hnamv duqv ndaauv, hnamv duqv go, zamh duqv ndaangc go nyungc. Mv baac se gorngv mbuo dorh daaih gorngv taux ndau wuov nyei Ging-Sou njaaux nyei jauv naaic, gorngv oix zuqc buatc hnangv Tin-Hungh buatc nor. Tin-Hungh buatc haaix nyungc? Tin-Hungh buatc gorngv maengc fai seix zaangc se weic seix mbuo, liuz mbuo, weic mbenc mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Seix mbuo, mbuo buatc ziex lungc zeiv hnangv nor, loz-hnoi Apc^laa^ham ziouc seix nyei oc. Tin-Hungh seix ninh nyei sienx fim, mangc gaax ninh sienx duqv wuonv fai. Yietc seix mienh mv maaih fu'jueiv, tov gau Tin-Hungh duqv dauh dorn, buangv 100 hnyangx cingx yungz duqv dauh fu'jueiv. Ziouc jangx hlo deix nzueic deix benx wuov, ninh hnamv jiex aqv. Tin-Hungh gorngv, Dorh meih nyei dorn mingh buov ziec bun yie. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Ninh za'gengh siev duqv bun nyei fai? Ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac fai? Tin-Hungh seix ninh aqv. Ninh seix Apc^laa^ham, Apc^laa^ham ei jienv zoux, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Tin-Hungh gorngv, Weic hnangv nor bun meih nyei fun-faqv yiem naaiv lungh ndiev camv, lungh ndiev koiv se ziou hnangv guaax hleix nor camv. Gorngv ziex nyungc nyei tengx bun ninh, gorngv bun longx nyei jauv bun ninh. Haaix dauh buang waac yaac buang waac wuov dauh, haaix dauh ceix fuqv wuov dauh yaac bun ceix fuqv bun wuov dauh. Bun yietc norm lungh ndiev nyei mienh duqv zipv fuqv-loqc se weic yangh meih daaih. Tin-Hungh mingh seix ndau wuov Ndaawitv, Ndaawitv youc suei, lengc jeiv nyei mingh buangh zuqc ndau wuov nyei Yu^lai^aa nyei auv. Zunc hnoi za'naaic hnamv wuov dauh naaic maaih jauv caux wuov dauh mingh. Liuz zunc hnoi zuqc Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz aqv, ninh tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz mv zeiz gorngv ninh mv zuqc baeqc za'naaic duqv sung nyei mingh mi'aqv, mv duqv oc. Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz naaic, ninh Tin-Hungh bun ninh duqv njoux nyei, mv ndortv deic nyuoqc. Mv baac ziangh seix nyei jauv naaic ninh buangh kouv nyei oc. Dongh Tin-Hungh dingc ninh wuov, Tin-Hungh houv gorngv, Meih hnangv nor zoux bun mienh, dinh hnoi meih nyei auv mienh yaac dorh mingh longc. Meih zoux bun mienh, bingx jienv zoux, yie mienh zoux bun meih dorng domh zuangx mienh camv zoux bun mienh buatc. Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz mv baac ga'haan deix jauv za'gengh hnangv nor cuotv nyei. Ninh dorn za'naaic zunc ninh biaux mingh, za'naaic ninh ganh nyei dorn zorqv nzengc ninh auv mingh. Mbuo buatc Ndaawitv zuei naaic zuqc buangh nyei kouv naanc ndongc haaix, zuqc zunc cuotv ninh mv duqv zoux hungh douc nor, yaac aengx zuqc ninh ganh nyei dorn yaac oix zuqc aengx daic. Liuz yaac ninh daaih za'gengh daaih hnangv nor jauv cuotv mingh. Yesu yaac zuqc buangh seix nyei. Seix haaix nyungc? Saadaan gorngv ninh zorqv deix la'bieiv zoux benx njuov mingh, weic zuqc yietc douh Yesu ninh mingh sei 40 hnoi 40 muonz yiem wuov deic-bung-huaang, ninh hnyouv sie dingc. Saadaan gorngv heuc meih zorqv naaiv yietc la'bieiv zoux benx njuov, weic zuqc ninh haih zoux duqv nyei. Saadaan heuc ninh zoux. Naaiv ninh mv muangx Saadaan nduov ninh zoux. Saadaan gorngv heuc ninh gueic njiec, baaix Saadaan. Saadaan bun nzengc naaiv lungh ndiev nyei ziouc dingh ninh aqv, zoux hungh, bun ninh zoux hungh aqv. Ninh mv muangx. Saadaan nduov ninh zoux, ninh haih zoux duqv naaic, mv baac ninh mv zoux naaic. Naaiv mbuo hiuv duqv deix seix nyei jauv naaic hnangv nor. Gorngv taux liouz ni, liouz mbuo gorngv taux liouz, Singx Lingh nyei biouv se dongh Yesu nyei juoqc setv naaiv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hlo yiem lingh wuonh naaic, mbuo oix zuqc maaih Yesu nyei juoqc setv, oix zuqc maaih deix Singx Lingh bun deix nduoh norm biouv. Mv deix biouv naaic mbuo oix zuqc zanc-zanc oix zuqc liouz jienv nyei. Mbuo yiem zuqc hoqc nyei dorngx, benx kauv hoqc nyei dorngx. Kauv hoqc nyei dorngx zungv zuqc kouv. Meih hoqc da'haanx, hoqc jienv da'haanx naaic njien-youh aqv. Mv zeiz, ninh mbuo oix meih mbuo lungh ndorm jiez sin nziouv gau dingc aqv. Ninh mbuo oix meih mbuo jienv mingh jiex qaqv tiux, ndongc haaix kouv ninh mbuo oix meih mbuo tiux, oix meih mbuo hoqc, oix meih mbuo zoux jienv mingh. Mbuo naaiv gorngv oix njien-youh, mv baac ninh mbuo mv bun meih njien-youh, ninh mbuo oix bun meih kouv. Oix bun meih kouv, meih cingx daaih haih ndau wuov hoqc duqv haih. Zuqc nor mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo benx hoqc nyei dorngx mingh. Aeqv, hoqc nyei dorngx nor, mbuo hnangv nor hoqc naaic mbuo ndongc haaix zungv zuqc kouv. Hnangv nor se daaih yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh sic kouv, buangh nyauv nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh nyei mouz deic mv zeiz bun meih yiem naaiv njien-youh kuh nyanc kuh hopv hnangv. Meih nyei mouz deic oix yiem naaiv njaaux meih, hoqc meih, liouz meih, bun meih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Aeqv, zuqc hnangv nor, dongh deix Singx Lingh nyei nduoh norm biouv naaic oix zuqc hnamv mienh naaic, ninh yaac liouz meih nyei oc. Dongh meih gorngv horpc zuqc hnamv mienh aqv, ninh mv zeiz gorngv mbuo meih lorz dongh hungh hec kuh hnamv wuov nyungc. Meih mv zeiz gorngv, O, yie hnamv nyei lorqc, yie ganh hnamv ganh nyei gu'nguaaz. Hnamv meih ganh nyei gu'nguaaz naaic hungh hec hnamv naaic, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv naaic mv aqc. Mv baac aqc duqv dongh meih mingh taux jiu-baang, mingh taux buatc buangh zuqc dauh jiu-baang mienh naaic, ninh ziouc se benx fu'jueiv faix nyei zoux sic, lingh wuonh mv hlo, kungx guaix, kungx gorngv la'nyauv. Meih zoux longx bun ninh corc laaic meih zoux dorngc. Ninh muoqv zuqc ga'naaiv ndortv ndau meih nzauz bun ninh, ninh corc gorngv meih ziouc haaix nimc mingh laeh. Hnangv nor zoux diuc jauv zoux bun mbuo aqc duqv hnamv jiex, mv baac se gorngv mbuo hnamv dauh mienh lorqc naaic, naaic liuz mbuo nyei hnamv. Maaih ziangh hoc ninh oix seix mangc gaax mbuo, se maaih wuov hnyouv njien-youh nyei fai. Gorngv njien-youh mv joux waac naaiv eix leiz se, mv gunv meih buangh kouv naanc mv baac meih maaih njien-youh se weic zuqc meih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih, weic zuqc meih hiuv duqv meih lamh dorngx hnamv. Mv nziex gorngv maaih ziangh hoc mbuo hmuangv doic maaih dauh ndortv mingh, mbuo zuqc mun zuqc nzauh, maaih deix gu'nguaaz ndortv, maaih deix domh mienh ndortv. Mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux gorx, mv baac mbuo lorz Tin-Hungh naaic mbuo haiz duqv orn jiex hnyouv, haiz mbuo nyei hnyouv aengx gauh wuov haih duqv zorc longx, dongh haav zuqc haav ziouc ngorc ngorc nyei wuov, ih zanc haiz haih duqv zorc longx. Naaiv se Tin-Hungh nyei buatc. Maengc seix zaangc se ziux goux caux longc Tin-Hungh jauv-ziec bun mbuo nyei ga'naaiv. Nyungc zeiv se ziangh hoc, zinh nyaanh, cong-mengh caux dieh nyungc zingh nyeic. Mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv gunv mbuo nyei maengc fai mv gunv mbuo nyei ziangh hoc fai mv gunv mbuo nyei zinh nyaanh fai mv gunv mbuo nyei cong-mengh fai mv gunv mbuo nyei biauv fai mv gunv mbuo nyei ndeic fai mv gunv mbuo nyei lorh fai mbuo nyei maaz fai mbuo nyei cie fai, nyungc-nyungc mbuo maaih yiem naaiv baamh gen nyei se Tin-Hungh bun mbuo longc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei hnangv. Yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev baamh gen yietc zungv Tin-Hungh nyei. Mbuo longc hnoi baav, taux ziangh hoc ninh haih waaic ninh waaic, mv waaic mbuo ziangh hoc jiex meih nzuonx seix ninh Tin-Hungh aengx bun ganh dauh mi'aqv. Meih nyei biauv ganh dauh yiem, meih nyei ndeic ganh dauh duqv zoux mi'aqv. Yesu ninh gorngv norm waac-beiv beiv taux, se hnangv gaax maaih dauh mienh mingh wuov ndaangc mingh kauv jien kauv zeqv nor, yie zuqc ninh zorqv duqv biaa norm zinh bun dauh bou, aengx zorqv maaih dauh bou ninh bun buo norm zinh, maaih dauh bou ninh bun buo norm zinh. Taux ziangh hoc lauh ninh taux biauv daaih ninh gorngv naaic gaax wuov dauh bou, Haiz yie bun meih biaa norm zinh, meih dorh mingh gorngv hnangv nor zoux. Ninh gorngv, dauh bou gorngv, O Ziouv aac, naaiv yie dorh mingh gorngv aengx zorc duqv biaa norm zinh caux jienv duqv maaih 10 norm zinh. Ninh gorngv, Longx haic, meih se benx yietc dauh longx nyei bou. Meih diqv dien nyei ga'naaiv meih dorh daaih goux duqv ndongc naaic longx. Yie aengx oix bun meih aengx gauh goux gauh longx gauh camv nyei wuov ndaangc. Aeqv, liuz aqv, ih zanc meih gunv bieqc daaih caux jienv yie duqv njien-youh baengh orn aqv. Ninh yaac hnangv nor gorngv bun dongh buo norm zinh wuov dauh. Mv baac dongh wuov nduqc norm zinh wuov dauh aqv, gorngv, Naaiv, Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv meih maiv haaz nyim nyei dorngx, meih ndau wuov nyei maiv zuangx nyei dorngx meih yaac siou. Hnangv nor yie gamh nziex yie dorh mingh biopv jienv hnangv naaiv meih nyei. Ninh gorngv, Meih naaic waaic haic, lueic haic nyei bou aac. Zorqv nqoi ninh norm zinh mingh bun dongh maaih 10 norm wuov dauh. Hnangv nor mbuo yiem baamh gen naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo oix zuqc longc daaih weic fu-sux Tin-Hungh, longc zoux duqv zuqc jauv nyei dorngx. Mbuo gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih naaic nor, mbuo yiem mbuo baamh gen mbuo gorngv mbuo duqv benx mbuo nyei mi'aqv lorqc. Mv baac mbuo ganh hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc se daaih zungv Tin-Hungh nyei, mv zeiz gengh nor mv zeiz mbuo nyei nyungc. Hnangv ih zanc mbuo maaih biauv nor gorngv mi'aqv, naaiv benx nyei mi'aqv. Mv baac zien-zien Tin-Hungh buatc naaic yie bun meih Hnoi baav bun meih longc meih nyei ziangh hoc, dongh meih qiemx nyei ziangh hoc hnangv. Zorqv mingh taux tin-dorngh guoqv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo duqv nor, mbuo gorngv naaic Tin-Hungh nyei, mv baac se zien mbuo duqv naaic haih benx mbuo nyei mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, baamh gen nyei ga'naaiv naaiv yie bun meih longc, meih zungv maiv haih goux. Hnoi baav ga'naaiv meih zungv goux mv duqv nyei, yietc liuz nyei ga'naaiv yie corc haih bun bungx hnyouv duqv meih. Nor mbuo zuqc mangc taux maengc naaiv se zuqc ziux goux dongh Tin-Hungh bun mbuo longc nyei ga'naaiv, dongh Tin-Hungh jauv ziec bun mbuo longc nyei ga'naaiv naaic. Da'faam nyungc, maengc fai seix zaangc se dangh baav paaiv daaih nyei gong. Zeiv nyungc zeiv se gorngv taux hnangv nor benx hnangv gaax wuov, mbuo benx yietc dauh ambassador fai benx ທູດ. Mbuo mienh waac yiem hiuv duqv nor gorngv se beiv hnangv Janx-Taiv deic-bung naaic yaac caux ninh zuoqc nyei, ninh oix zuqc fungx dauh mienh benx puh dangx naaic, benx div ninh nyei mienh yiem jienv Janx-Taiv deic-bung naaic, aeqv, ninh yiem naaic aeqv, zuqc div Aa^me^li^gaa deic-bung. Ninh mbuo maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc gorngv caux Aa^me^li^gaa, oix zuqc mingh buangh dauh ambassador, buangh dauh gorngv caux caangh laangh. Hnangv mbuo mingh taux Janx-Taiv deic-bung, mbuo mingh buangh zuqc sic naaic, ninh mbuo Aa^me^li^gaa nyei ທູດ naaic zuqc mangc nyei, benx zuqc ninh nyei baeqc fingx. Naaiv ninh benx zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo se benx Tin-Hungh nyei ambassador. Mbuo mv zeiz gengh yiem naaiv deic-bung nyei mienh, mbuo benx tin-dorngh nyei mienh. Aeqv, mbuo yiem naaiv div Tin-Hungh tin-dorngh hnangv. Mbuo nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mbuo yiem dangh baav hnangv. Naaiv mbuo mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Oix zuqc hnangv nor mangc, oix zuqc hnangv nor buatc. Gorngv mbuo mingh yiem diuh norm deic-bung naaic, meih mingh taux naaic, meih mv haih gorngv yie mingh taux yie oix zuqc maaih nzengc nyungc-nyungc. Nyeic hlaax nyei dorngx yie mbuo mingh Janx-Laauv deic-bung, yie hnamv daaih yie taux wuov naaic, yie mv haih mingh taux gorngv yie mingh hnoi bau hnangv, mv baac yie mingh taux gorngv yie oix maaiz biauv hlo nyei yiem naaiv, maaiz ndau jangv nyei yiem naaiv zoux lingh zoux ndeic, gomv biauv nzueic nyei yiem naaiv. Ga'sie yie hnoi baav naaic yie mv mingh naaic zoux naaic. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo laaic duqv gorngv mbuo naaic yietc liuz naaiv yiem nor mbuo zoux naaic, mbuo kungx zoux domh banh zeic yiem naaiv, zoux lorz mengh dauh mengh hoc yiem naaiv, mbuo lorz jaaix ga'naaiv, mbuo liouc mbuo nyei siou-setv yiem naaiv, mbuo zoux ga'naaiv daaih bun nyei lungh ndiev mbuo yietc liuz yiem naaiv nyungc nor. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo buatc gorngv, yiem naaiv hnangv meih mv zeiz naaiv, meih mv zeiz meih yietc liuz yiem nyei dorngx, meih mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih dorngc Tin-Hungh, hienx lingh wuonh nyei hienx oc. Hnangv nor funx daaih gengh haiz gorngv duqv doqc yiem naaiv oc. Weic zuqc meih nyei hnyouv mv ziepc zuoqv caux Tin-Hungh aqv, meih mv hnamv taux lorz Tin-Hungh aqv, meih lorz baamh gen hnangv aqv, meih nyei hnyouv naaic meih waaic mi'aqv. Ninh funx meih gorngv meih deix hnangv nor, hienx auv hienx nqox, hnyouv waaic mingh. Meih hnamv ganh nyungc mi'aqv, meih mv hnamv hnangv hnamv Tin-Hungh wuov, lingh wuonh nyei hienx mi'aqv. Ninh funx naaic waaic nyei, weic zuqc mbuo mauv dangh baav nyei njien-youh gauh jiex ndaangc jiex dongh Tin-Hungh mbenc bun mbuo yietc liuz wuov. Hnangv nor daaih ninh caux mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, ninh mv haih bun mbuo nyungc-nyungc duqv longx nzengc, bun mbuo duqv njien-youh, duqv a'hneiv baengh orn nzengc, buangv hnyouv nzengc, mv haih. Mbuo naaiv Tin-Hungh zeix daaih mv zeiz yiem naaiv baamh gen yietc liuz, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo yiem tin-dorngh. Hnangv nyungc zeiv hnangv domh jaangv nor, janx mingh wuov ndiev mingh zaeng domh jaangv daaih, daaih buonx jienv. O, meih yiem naaiv longx haic, meih naaiv njien-youh haic, yiem naaiv maaih mienh mangc meih, ziux goux meih, meih yiem naaiv ndaix faaux gu'nguaaic biauv, meih njiec ga'ndiev faaux biauv njiec ga'ndiev ni. Domh jaangv mv oix naaic. Domh jaangv buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh zeix domh jaangv nor bun ninh ndaix ganh lungh mingh, ndaix jiex zorng, ndaix jiex horngz, ndaix faaux taux gu'nguaaic maengx ziqc wuonx. Yiem gu'nguaaic maengx ziqc wuonx mangc njiec ninh domh koiv, mangc gaax maaih mbiauz ninh ndaix njiec ninh zorqv, zorqv daaih ninh ndaam jienv faaux jiex domh ndiangx dueiv nyanc. Meih gorngv mbuox ninh wuonx jienv norm gu'nyuoz, meih gorngv heuc buangv hnyouv aqv, ninh mv buangv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic mv zeiz yiem naaiv baamh gen duqv njien-youh, yiem naaiv bun mbuo baengh orn nyei naaiv. Naaiv benx hitv kuonx dorngx, mbuo nyei dorngx yiem tin-dorngh. Mbuo oix buangv hnyouv se mingh taux tin-dorngh cingx buangv hnyouv, mv zeiz yiem naaiv. Gorngv taux maaih lingh wuonh hlo mienh maaih haaix nyungc? Da'yietv nyungc oix zuqc hiuv Ging-Sou. Da'nyeic nyungc oix zuqc mangc naaiv saah baamh gen seix zaangc nyei jauv hnangv Tin-Hungh buatc. Hnangv Tin-Hungh buatc hnangv jangx gorngv nor, maengc se bun liuz yiem naaiv baamh gen hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo yietc liuz yiem naaiv, mbuo oix zuqc hnangv nor buatc. Aeqv, jiex mingh aqv. Da'faam aqv, naaiv mbuo lingh wuonh hlo nyei mienh naaiv zuqc maaih sienx wuonv dingc. Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo sienx taux bun mbuo laengz daic weic Tin-Hungh duqv. Mbuo laengz fongc horc mbuo nyei ziangh seix zaangc mingh bun Tin-Hungh longc duqv. Gorngv taux weic mbuo nyei sienx mbuo cingx daic duqv nor, mbuo cingx haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong zoux cuotv maah. Yiem baamh gen maaih mienh maaih haaix nyungc? Maaih dauh naaiv Karl Marx. Ndaangc maengx mbuo Soviet deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung benx communist naaic, Karl Marx ninh fiev zeiv sou daaih ninh gorngv, naaiv ninh Karl Marx naaic se Yiutai Janx oc. Ninh fiev zeiv sou zoux daaih ninh gorngv taux deic-bung mienh naaic hnangv nor naaic, bietv nyanc nyei jauv naaic blatc mv baengh cun mingh. Yiem norm deic-bung nyei naaic oix zuqc nyungc-nyungc haaix nyungc yaac lomh nzoih juangc jienv longc hnangv nyungc. Meih nyei biauv yaac meih nyei biauv, meih nyei ndeic meih nyei ndeic, meih nyei ngongh yaac meih nyei ngongh, meih nyei maaz yaac meih nyei maaz, meih nyei dungz yaac meih nyei dungz, mbuo lomh nzoih meih nyei yietc zungv nyei communist. Commune naaic se yietc zungv nyei. Aeqv, ninh nor fiev naaic daaih liuz, nor Soviet deic-bung nyei deic-bung naaic ninh buangh deix jauv kouv daaih naaic, ninh mbuo zanc zorqv mbienv daaih tiuv mbienv zanc naaic mingh ei jienv Karl Marx fiev zeiv sou zoux zanc benx communist mi'aqv. Ninh mbuo aengx benx communist daaih liuz, zanc naaic ninh mbuo aengx mingh mbienv Janx-Kaeqv aengx tengx jienv ninh mbuo aengx loiv ninh mbuo nyei Gau Li deic-bung aengx caux jienv ninh mbuo fih hnangv. Zoux gorx Janx-Vietnam ninh mbuo caux fih hnangv, zoux gorx Janx-Laauv ninh mbuo caux jienv fih hnangv, zoux gorx ziex norm deic-bung caux jienv benx communist. Karl Marx ninh za'gengh hnangv nor sienx, ninh za'gengh fiev cuotv daaih. A'hitv deix daaih maaih dauh buatc yaac za'gengh hnangv nor sienx, aeqv, yaac za'gengh zorqv jienv kang sou daaih zoux daaih deic-bung mbienv benx communist mi'aqv. Dauh jaax heuc Gandhi. Ninh laengz daic duqv ninh oix heuc Ang^gitv Deic-Bung biaux cuotv Indie Deic-Bung, mv duqv gunv Indie Deic-Bung. Nqemh zinh ndaangc Indie, Ang^gitv Deic-Bung gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv maaih bungx nqoi. Oix Indie Deic-Bung tengx Ang^gitv Deic-Bung maaiz nzauv nyanc. Indie gorngv, yie mbuo ganh yiem jienv naaiv koi nzauv, Indie koi naaiv zungv maaih. Yie mbuo hauc zuqc zoux yie mbuo ganh nyei nzauv. Ang^gitv gorngv, meih mbuo mv haih zoux mbuo nyei nzauv, mbuo zuqc maaiz mbuo nyei nzauv. Hnangv nor jiex ninh goiv ninh zorqv daaih ziouc caux jienv Ang^gitv ziouc sienx dingc gorngv zuqc mv maaih longc mborqv jaax, mv zeiz daix jaax, longc baengh orn nyei jauv. Ninh za'gengh ei jienv zoux, ninh laengz naaic daic duqv zunc Ang^gitv Deic-Bung cuotv wuov Indie Deic-Bung mi'aqv. Mv zeiz longc yunh, mv zeiz longc congx, longc longx nyei jauv zunc. Buddha yaac fih hnangv, laaix ninh sienx nyei jauv. Maiv hiuv duqv Buddha naaic ninh sienx ga'naaiv nyei. Ninh kungx gorngv buatc mienh butv baengc daic, ninh maiv hiuv duqv oix zuqc haaix nor zoux. Zien-zien ninh ganh lorqc, ninh ganh haiz njien-youh nyei, baengh orn nyei zoux hungh diex gunv jienv yiem jienv wuov gu'nyuoz hungh diex nyei dorngx. Maaih norm hnoi naaiv cuotv ga'nyiec mingh, aa yo, naaic mienh haih gox haih daic niaa, buatc liuz haih nzauh gamh nziex haic. Mv zuqc ninh oix zuqc hnangv nor zoux se haih noic duqv mienh, mv zuqc buangh kouv naanc. Zuqc hnoi ninh hnamv hnamv deix jauv nzauh daaih buatc baamh gen mienh oix zuqc buangh kouv naanc, oix zuqc daic, ninh nzauh daaih mv hiuv duqv zuqc hnangv nor zoux. Aeqv, ninh haiz nzauh daaih ninh zaqc guangc mingh, ninh yaac mv zoux hungh diex nyei dorn aqv. Ninh yaac guangc ninh auv, guangc ninh fu'jueiv, zaqc baaux jiex mingh hoqc mingh lorz, mingh gaax hnangv nor lorz duqv wuov nyungc cong-mengh tengx mienh mv zuqc daic, mv zuqc doh naanc, mv zuqc kouv nyungc. Mingh lorz gau ninh lorz duqv buatc nyei, ninh mv haih lorz mv buatc aqv. Ninh lorz mv buatc, mv baac ninh kungx gorngv heuc mienh zoux longx, yaac heuc mienh zoux longx, hoqc guai. O, ih zanc aqv, bangc ih zanc zuqc zoux longx bun mienh mv dungx maaih kouv naanc. Njaaux deix jauv, mienh zaih dorh ninh mingh zaangc mi'aqv. Ninh mv heuc mienh gorngv, meih zuqc zaangc yie oc, yie zoux hungh diex, yie zoux Tin-Hungh. Ninh mv gorngv naaic. Buddha horpc zuqc lorz Yesu se daaih duqv njoux. Ninh mingh lorz dorngc jauv, ninh mv maaih, ninh mv hiuv, ninh mv haih lorz mv buatc Tin-Hungh. Aeqv, mienh yaac maaih camv nyei, mingh mangc ninh gorngv mingh gan ninh mingh hnangv nor. Ninh mv heuc haaix dauh mingh zaangc ninh oc. Mv baac mienh ganh dorh ninh mingh zaangc. Hiuv Ging-Sou camv tengx mbuo buatc hnangv Tin-Hungh buatc. Cingx mbuo gorngv oix zuqc buatc hnangv Tin-Hungh buatc naaic, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo ziouc hiuv haih tengx duqv mbuo buatc hnangv Tin-Hungh buatc nor. Buatc hnangv Tin-Hungh buatc haih tengx mbuo maaih sienx wuonv dingc. Aeqv, sienx wuonv dingc zoux bun mbuo jienh zoux Tin-Hungh nyei sic fai gong. Zanc-zanc jienh zoux longx nyei sic ziouc zoux guenx seix aqv. Meih zanc-zanc zoux, aeqv, caux meih zoux guenx seix longx nyei sic ziouc bun mbuo maaih Yesu nyei juoqc setv aqv. Zanc-zanc liuz henv Giduc nyei juoqc setv ziouc tengx mbuo gauh haih zoux Tin-Hungh nyei gong, aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Zoux Tin-Hungh nyei gong se maaih camv nyungc. Fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang caux zunh doz cuotv nyiec, maaih Yesu nyei juoqc setv, mbuo ziouc haih aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong.